Халӑх патне тӗрӗс хыпара хӑвӑрт ҫитерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа республика ертӳҫи куллен социаллӑ тетелсенчи хӑйӗн страницинче тӳрӗ эфира тухать. Ҫак опытпа кулленхи ыйтусене татса панӑ чухне те усӑ курма пулать. Олег Николаев тата районсемпе хуласен ертӳҫисем халӑхран килекен ыйтусен хуравне шырарӗҫ. Нумай ыйтӑва куҫа-куҫӑн тӗл пулмасӑр, хутсем ҫырмасӑр та татса пама пулать иккен. Лару ҫакна тӳрремӗнех ҫирӗплетрӗ. Ҫынсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене интернета вырнаҫтарнӑ, видео ҫыпӑҫтарса ҫирӗплетнӗ. Олег Николаев район пуҫлӑхӗсемпе те видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Лару республика ертӳҫин «Контактри» страницинче тӳрӗ эфирта пычӗ. Эппин, ыйту паракансем тӳрех хурав илчӗҫ. Ҫакӑн пек мелпе лару иккӗмӗш хут иртет. Чи малтанах иртнӗ тӗл пулура сиксе тухнӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Калӑпӑр, Патӑрьелсемпе Сӗнтӗрвӑррисем ял урамӗсем тирпейсӗррипе кӑмӑлсӑрланнӑччӗ. Халӗ вара саккунсӑр ҫӳп-ҫап куписене тасатнине пӗлтерчӗҫ. Ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ыйту паян та нумай пулчӗ. Улатӑрсем Стрелка микрорайонти пӗрремӗш ҫурт ҫывӑхӗнче чылай ҫул ӗнтӗ свалка пулнине пӗлтереҫҫӗ. Халӗ контейнерсем пур пулин те темиҫе ҫул каялла пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫапа никам та тасатма шутламасть. Белински урамӗнче вара йывӑҫсене каснӑ, анчах вӗсене илсе тухман. Коронавирус чирне пула халӗ субботниксем ирттерме юрамасть. Урамсене коммуналлӑ тытӑм ӗҫченӗсем ҫеҫ тирпейлеҫҫӗ. Вӗсем, паллах, ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитменлӗхсене шута илнине каларӗҫ. Муркаш районӗнчи Катькас ялӗ ҫывӑхӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр уйӑрса панӑ. Анчах унта нимле коммуникаци те ҫук, ҫавӑнпах ҫынсем ҫурт лартма васкамаҫҫӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев кунта 732 ҫемьене ҫӗр панине пӗлтерчӗ, ытларах Шупашкарта пурӑнакансене. Муркаш район бюджетӗнче ку ӗҫсене тума укҫа ҫук. Хальлӗхе проект тума 5 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Олег Николаев чи малтанах ҫӗр хуҫисенчен ыйтса пӗлме сӗнчӗ, кам ҫурт тума палӑртать. Шӑпах ҫав лаптӑксене чи малтан коммуникаципе тивӗҫтермелле, унтан ыттисене те. Укҫа-тенке вара тӗрлӗ патшалӑх программисене хутшӑнса илме пулать. Ял тӑрӑхӗсене пур енлӗн аталантармалли программа вӗсенчен пӗри. Олег Николаев район пуҫлӑхӗсене халӑхпа ҫыхӑнма социаллӑ сетьсемпе малашне те усӑ курма сӗнчӗ. Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Шоклев, Республика.